Bravo! Secondo palleggio. Prima. Prima paleto. Occhio, palla che scende! Sì, Marco! Vai, Davide. Cambio. Dai, adeso! Dai subito! Bravo! Brutto!